Yanlış yön galiba. Ya doğru. Rüzgar aşırı fazla esiyordu burada.
Bir yere ısıramasın diye arka tarafa aldım bunu. Ha, tamam. İyi yapmışsın. Hemen köz olsun. Pişirdikten sonra hemen söndürürüz. Bayağı rüzgar var. Evet. Ayı gördün mü? Aha, güneşle birlikte çektim ben onu. Sarımsakları da koyacak mısın? Aha. Burası bir. Kuyruk yağsız olur mu? Olmaz. Tamamdır. Evet. Direkt tabağına çekeyim mi? Olur. Sulu sulu. Biberler acı olabilir. Dikkatli ol. Bakacağım. Eti çekeyim mi böyle mi abi? Böyle koy. Kızma tabağını çevir bir. Güzel görünüyor değil mi? Evet, şahane gözüküyor. Ağzım sulandı. Vallahi ben önce şunları bir tuzlayayım şöyle. Bugün çok yorulduk. Sıcak çok zorladı bizi vallahi ya. Erkenden yatalım ya. Saat kaçtı? 11 geçiyor ama. 11 çeyrek. Yatalım vallahi ya. Sabah da erken kalkacağız. İyi uykular. Hadi iyi uykular, iyi geceler. Yatak da rahatmış ha. Hoşuma gitti.
O sabah kahveleri hazır ha? Evet, şalımı alıp geliyorum. Tamamdır. Bak şu krala benziyor. Şu da vezir. Şu ne sence? O da fil.